Lebitso la club ya rona ke Bright Future Club. Se entse gore re forme club ena nako gore re tlo eletsana re le bana ba sekolo. Ha eba hona le bana ba sekolo ba tsubang, re tlo ba eletsa gore ba tle gore ba di tlohelle. Ba tsamaye bo ka dibitsa re ba eletse ba se ka di sebedisa. Hona di a dumellwa haholo sekolong. Club ya rona na le batho ba 68. Sekolo sa Mhlabeng secondary. Re forme club ena Bright Future Club hobane ho mona na Mohlanapeng ho nona le ma-contract ho thwe ke mekwari ma-contract ana dula mane jwale ntho eno ne ya attracta bana ba sekolo sa Mohlanapeng haholo jwale ne le hore ho theha club eno le ho advisor hore re tsebe hona re tshwanetse ho etsang ho avoida ma-contract ano ba ne se bashanyana fela ne le bontate ba bang. Hape re fomele hore re tsebo ba le bokamoso bo tjhabileng hoba ne se re bona hore ka nta re sa efome se re le dintho fela tse itsamaelang fela empa ga se re kopane re le matlabo re ka kgona hore re eletsane le rona ba bang ba ka thola bokamoso ba bona bo botle jwang. Tse re di discussang ka tlabong ke teenage pregnancy. Re discussa hore re se ha re le bananyana kapa re le bashanyana re se etse thobalano re ntse re le banyanyana hwane ka nako tse ding re tloa re etsa thobalano re etsa thobalano sa itshireletsang re fihla re ba ba kgatshane dilemong tse tlase. Re ka betsa hape ra bua ka homosexuality according to different people. Hobane ha re le sekolong re batho ba re ma student a mailong a fapane because ha re le bashanyana re tla be re silafaletsa ho bashanyana ba bang be le hore ba etsa dintho tse sitseng bongwanane. Jole tjhe ho sa tsetele hore na ke moshanyana mang ka lebitso. Ntho tse re di discussang ka Bright Future Club ke self esteem hobane re leletse hore re le bana ba sekolo sa Mohlanapeng ha rena self esteem hore re keteletse bana ba sekolo sa Mohlanapeng bongata ba bona ba se ba ratana le ma-contract ne le hobane fela ba sa ikamohele le ba susumetswa le ke tshutshumetso ya metswalle. Sesotho Media and Development e entse pheto e kgolo haholo maphelong a rona hobane sekolong mona no sena le bana ba nang le di-blazer. Jwale ila kgona hore ba ntse re shebelletse ebe re bona hore motho a nang le sugar daddy ha tle hore ebe ka nako tse ding o tla ntse a ithuta bo sekolong ha ne tla concentrate le mo motho ena ntate ka nako tse ding o tla mo batla ha tshwanetse ya bo di-classing ka bo studying o tla mo hloka ebe nini jwale o tla ya ho yena bana ba tla mo kgotsofatsa la ntse a sa thabela ebe ntse a fela ebe nini jwale ke mona ma sa tlo ithuta hantle sekolong. Hape e fetotse haholo hobane le sekolong sa rona mona ka ntino sona le bana ba tsubang ba nwang ko ba sa kgone hore ba ijetse ka bolela ka ha bongata bo tloa hostel bo sa tloe mahabo bona jwale ba sekolong sa rona mona sena border ba sa ba na le ka nako ngwe tlile ha ya go tla sekolong ha tla sekolong o hara space fela jwale o fumana hore mono mateng o ntsanwa wa tsuba ko se ntho ne sena nthuso fela bophelong empa ke bone hore e sa le hore re ne Sesotho Media ne se tle mona sekolong sa rona re shebelliswa dintho tse ding tseo re di ka advertise bophelong ba rona ke bone hore re tshintshile haholo. Re ka kgona ho ithuta hore ha re le tloa mona na sekolong re tsamaye re nne re rute le batho ba bang hobane batho ba bang ba ka thoko ha ba kgone ho utlwisisa seo se buang ka sona. Hodima sa utlwisising ka seo re se buang ka sona re le batjha ba Mohlanapeng re improve re tshintshile haholo hobane ntho tse ne di etsahala pele ke bona ka di fetohile. Hore re tlo bontsha hore na ha o tho ho biswana ka mmele na ho bolelwang le hore re tsebe hore ha se re bone ho tlo ba hore re tlohela ba re bone dintho tse mpe kapa ditlamorao tse mpe ka taba eno.
ntho e nngwe e re batlang Sotho media e bue ka sona ke ya hore re le bana ba Thabatseka ha re elellwe dithuto tsa rona. Ha re tloha mona nang re batla ho ya mabalane mo hobane re batla ho phahamisa, mme re sa elellwe hore re ka nna ra fumana hore e be nyaneng ho na le ntho e nngwe e etsang hore e be nyaneng e ka ketelletse ho entswe thekiso ka rona re le bana.